no sé si tiene que ver con ortodoncia, pero, por ejemplo, aquellos como yo, Bruxismo. que la noche tenemos este bruxismo y los dientes, yo la verdad que me he roto los dientes. Sí. Pero esto de colocar estas, ¿no han inventado nada distinto a las placas que sea más grato para dormir? Mira, lo que pasa es que el bruxismo es como tener colon irritable. Uno tiene bruxismo en el día y bruxismo en la noche. En el día hay muchas técnicas que uno puede emplear para no bruxar. Por ejemplo, si tú te das cuenta o tu señora se da cuenta que tú estás así, lo que tienes que hacer es echar aire por la boca. Sin que nadie se dé cuenta, automáticamente dejas de apretar. Pero en la noche uno está inconsciente, entonces no tienes un recurso para emplearlo y decir, ya, no apretemos los dientes. Entonces tienes que ocupar un plano. Ahora, el plano, ojalá que sea pequeñito, que se parezca a la forma de tus dientes, cosa que tú no lo rechaces. Que sea más como tu propio cuerpo. Pero como estás inconsciente, es la única forma de controlar el bruxismo nocturno. Silvana Palacio ha venido a hablar con nosotros de la ortodoncia y su relación con una mejor calidad de vida y la novedad que han traído a Estados Unidos. Simplemente pueden seguirla a través del Facebook. Por supuesto, estamos viendo en pantalla su Facebook, Fast Orthodent. Orthodents. Ajá. Ortodoncia acelerada, ahí están todos los detalles. ¿Algún mail también de contacto? fastorthodent.com. Ahí está. Y la página. Esa es nuestra página. Muy bien, muchísimas gracias, Silvana. Un gusto. Muchas gracias, Silvana. De verdad, un placer. Y para ustedes también, pongan atención a estas novedades.